Saya Kepala Desa Janimeriah menolak money politik, berita hoax, dan saya mendukung pekerjaan Polres Tanah Karo dalam melaksanakan Pilkada Damai 2020. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur.